Albert Einstein on öelnud, et kes ei oska keerulist küsimust lihtsalt ära seletada, see ei saa ise ka sellest aru. Sisseränne on üks selline küsimus. See on keeruline, aga selle jaoks on vaja ainult kolme lihtsat reeglit. Esiteks, iga rahvas otsustab ise, keda ta enda juurde lubab, keda mitte. Teiseks, neid, kes tahavad tulla vägisi, võib iga rahvas tõrjuda ükskõik mis vahenditega. Ja kolmandaks, neid, keda ametlikult sisse lubatakse, tuleb kohalda õiglaselt ja inimlikult. Vali Tartus Lauri Vahtre, vali Isamaa. Isamaa on oma rahvaga.